Olen Hele, näitleja ja kahe lapse ema. Ma pean oluliseks, et minu pere tulevikku puudutavad otsused oleksid läbimõeldud. Ja samamoodi on minu jaoks oluline päriselt selgeks teha, kuhu koguda pensioniraha ja mis on erinevatel fondidel vahet. Kokkuvõtlikult on pensionifondi valimisel kolm asja olulised. Fondi tootlus, risk ja sinu enda vanus. Mina olen 36-aastane ja soovin koguda pensionifondi, millel on võimalikult kõrge pikaajaline tootlus. Tootlus mõjutab pensionivara suurust ning sõltuvalt tootlusest võib investeerimisest saadav kasum olla üle 10 korra suurem ning kokku pensionipõlves rohkem raha. Fondi valides pea silmas seda, et mida lähemal on pensioniiga, seda väiksema riskiga peaks olema pensionifond. Ja aeg-ajalt tuleb ka oma investeeringud üle vaadata ja kontrollida, kuidas sinu valitud fondidel läheb. LHV soojab oma pensionivara iga neljas tööl käiv eestimaalane. Mul on hea meel, et LHV on viimastel aastatel üha enam investeerinud Eestisse, kohalikule ärikinnisvaraturule ja ka meie metsa.